ฮัลโหลสวัสดีครับเป็นไงบ้างเสียงดังฟังชัดไหมครับชัดเลยค่ะได้ยินชัดค่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวเราจะมานั่งเขียนข้อสอบกันจะชิวๆนิดนึงนะเป็นไงบ้างหนูเมื่อวานแฮปปี้แฮปปี้ค่ะแฮปปี้นะฮะเดี๋ยววันนี้เนี่ยเรามานั่งเขียน writing ด้วยกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวทำวิ่ง30 นาทีหนูจะเขียนไหมหรือว่ายังก่อนนะฮะโอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวแป๊บนึงหัวข้อไหนดีนะครับเมื่อวานเราเลือกหัวข้ออะไรกันนะที่จำไม่ได้ละเอามิวสิกค่ะ advantage in approach teaching ตัดไปเลยหนูขอเป็น music ใช่ไหม bringing people different culture and ages together ขอท็อปิกใหม่ดีกว่าได้ไหมได้แป๊บหนึ่งนะไอคิดว่าหาก่อนเลย trending topic นะครับหาวิธีการหาให้เราหาประมาณนี้ก็น่าจะได้ recent topic นี้เพราะว่าเดี๋ยวพี่จะเขียนให้ดูเนี่ยจะเป็น topic ที่แบบยากนิดหนึ่งยากด้วยขอ topic นี้แล้วกันนะครับโอเคที่ชื่อเวอร์ชันนะเรามาวิเคราะห์กันครับ The shortage of housing in big cities can cause severe consequences. Only government action can solve this problem. อันนี้เป็นท็อปิกล่าสุดเลยนะครับก็คือถึงว่าของ April เดือนที่แล้วเธอถือนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเห็นหน้าแบบนี้severe consequences ต้องมานั่งไล่เช็คก่อนนะครับว่า severe consequences คืออะไร Only government action can solve the problem แล้วก็ aspect ที่2ก็คือให้พูดถึงgovernment responsibility ถูกไหมแล้วก็ to what extent do you agree or disagree ทีนี้เรามานั่งทำ brainstorm ก่อนนะครับ brainstorm ในที่นี้เนี่ยพี่เราจะบอกว่ามันคือการ checklist ก็คือ list idea นั่นแหละนะครับพี่คิดว่า shortage of housing คือ housing มันหายไปทำให้เกิดปัญหาlet's say ว่า homeless เราพูดถึง homeless ก่อนนะแน่นอนว่า shortage อันนี้เป็นสาเหตุหมดเลยนะครับ overpopulation ได้3 aspect นะครับอันนี้คือ brainstorming ลักษณะของไอเดียนะทีนี้ body paragraph ที่2ไอคิดว่าไออยากดูว่า government ควรมี responsibility นะครับก็คือ responsibility spelling ไม่ดีนะฮะเนี่ย responsibility that's it ยังไงก็คือว่า1ก็คือ provide นะครับ home shelter อันนี้ list ก่อนนะครับจริงๆแล้วเนี่ย list ต้อง list นะเพราะว่ามันสำคัญนะครับแล้วก็social security ที่พูดประมาณนี้นะครับแล้วก็พี่ขอเป็น my thought นิดหน่อยนะครับก็คือจะเป็นในเรื่องของ mutual นะครับ cooperation ยังไงบ้าง individual นะครับแล้วก็ทาง government spelling ต่อมาเป็นหลายช่างมันนะครับเขียนจริงก็ proofreading ไปนะครับโอเคอันนี้เป็นไอเดียที่พี่คิดว่าน่าจะได้แล้วนะครับประมาณนี้โจทย์คือตัวนี้นะวิเคราะห์ใหม่นะครับอีกรอบหนึ่ง shortage ก็คือปัญหาวิเคราะห์ได้ big city ทำให้เกิด severe consequences อันนี้โจทย์ไม่ได้ฟิกมาให้ว่าเราต้องเขียนยังไงจะคล้ายๆกับ BMAT ที่ต้องคิดเองนะครับ severe consequences คิดเองเลยนะครับอย่างพี่คิดว่าถ้ามี overpopulation ทำให้การใช้ทรัพยากรว่า resources เนี่ยมันเยอะขึ้นทำให้คนเนี่ยแข่งกันหรือว่า higher competition ก็เป็นได้ Only government can solve this problem โจทย์ lead ให้เราคิดว่า government มีผล
ในการแก้ปัญหานี้ใช่แน่นอน say yes ไปเลยนะครับแต่ว่าถ้ามองแล้วเนี่ยการเขียน essay ในเชิงแบบ convince หรือว่า persuade เขาเรียกว่าโน้มน้าวคนเนี่ยเราต้องให้เหตุผลอื่นด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นพี่ก็เลยได้คอนเซ็ปต์ใหม่นิดนึงว่า thought เนี่ยต้องเป็น mutual cooperation หรือว่าการทำงานร่วมกันเองได้นะโอเคมา intro ของเราครับผมตื่นเต้นไหมตื่นเต้นเลยเหรอใจเย็นๆนะครับแบบเขียนแป๊บเดียวแต่ให้ timing ครึ่งชั่วโมงนะครับทีนี้สมมติ intro นะ intro เนี่ยหลักการนะครับถ้าจะเขียนหนูต้องเขียนเป็น broad to general หนูฟิกเลยนะครับอันนี้คืออะไรนะครับแล้วก็ตัวที่2คือ thesis statement นะครับนะทีนี้ไอ้เจ้าตัว broad to general อีกตัวหนึ่งคือ paraphrasing ก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าพี่คิดว่าพี่จะใช้ในลักษณะของ broad to general มากกว่านะครับกลับไปที่ข้อคำถามถามว่า shortage housing big city ทำให้เกิด consequences หนูต้อง paraphrase บรรทัดนี้ให้เป็นภาษาของหนูเองโอเคไหมลองไล่นะสมมติพี่บอกว่า with นะครับ the massive consequences of นะครับ limiting housing around the globe สมมตินะครับ it can cause major นะครับสมมติ major overuse สมมตินะครับ overuse let's say the essential resources among the ratio of overpopulation นะครับก็เขียนง่ายๆนะครับปกติก็เขียนแบบเพลนๆทั่วไปอันนี้คือเป็นตัวที่พี่กำลังบอกว่าเฮ้ยเป็นอินโทรของพี่นะประมาณนี้สีเหลืองไปนิดหนึ่งนะครับ paraphrasing กับ broad to general ตัวเดียวกันนะครับก็เขียนตามนี้ต้องเขียนให้ดูนะครับเป็นครูที่ดีต้องเขียนให้เห็นแล้วก็เป็นให้ดูใช่ไหมหนูthesis statement ก็คือว่าเป็น idea นะครับ my own idea ถูกไหมเพราะฉะนั้นลองคิดนะครับเฮ้ยเราคิดเห็นยังไงวิเคราะห์ต่อครับผมการเขียน essay เนี่ยใช้ critical thinking เยอะเพราะฉะนั้นต้องพยายามช่วงฝึกนะครับพี่แนะนำให้เขียนช้าๆหน่อยนะครับไม่ต้องไปรู้สึกว่าต้องเขียนภายในเวลาเพราะว่าถ้าหนูเขียนแบบเป็นระบบเนี่ยภายใน30นาทีเนี่ยมันจะทันนะครับทีนี้เราคิดว่า solve problem เปล่าคิดว่าใช่มันเป็นผลที่ทำให้ government solve problem แต่ว่าในมุมพี่เนี่ยพี่มองว่าเฮ้ยคนก็มีผลเช่นเดียวกันนะครับ agree นะ agree กับ disagree เพราะฉะนั้นตัว thesis statement หรือว่า thesis statement ตัวนี้เนี่ยเราต้องเขียนว่าเรา agree หรือไม่ agree นะครับ my in this essay สมมตินะครับ I quite partially ก็ได้สมมตินะ I partially agree that นะครับ overall responsibility may go with นะครับ the commitment of government สมมตินะครับจะมีคอลัมน์นิดหนึ่งดึงแรง however it should go นะ with นะครับ concording สับยากนิดหนึ่งนะครับ concording cooperation เห็นไหมประมาณนี้ยากไหมหนูลิงก์จบไม่เป็นไรถ้าไม่ต้องไปวอรี่เพราะว่ามันเป็นออนไลน์นะครับทีนี้ตัวของพี่ก็จะได้ละ1กับ2นะครับอันนี้คือ paraphrase เพราะฉะนั้นพอเราหนูเขียน intro นะพี่จะเขียนเร็วนิดนึงว่าพี่เขียนเยอะแต่ว่าให้หนูเขียนแค่2 sentence full stop แรก full stop ที่2จบปิดจ็อบได้ไหม introduction ของวันนี้เห็นป่ะนะครับต่อนะฮะ body oneเมื่อกี้เราเช็คลิสต์ไปแล้วเนี่ย body one ที่พี่อยากจะพูดเนี่ยพี่จะพูดถึง3ตัวนี้ทีนี้พี่ต้องโยงให้เป็นเนื้อเดียวกันใน3 topic นี้ลองไล่เช็คนะครับ
สมมติพี่บอกว่า homeless กับ shortage เนี่ยตัวเดียวกันพี่ก็ต้องเปิดตัวนี้ก่อนนะครับลองไล่เช็คนะสมมตินะครับบอกว่า it is true it is true นี่เป็น pattern ที่เด็กเขียน essay เขียนอะไรนะครับ homeless นะครับ is one of นะฮะ the most impactful สมมตินะ impactful factors เติม s ให้มันนะครับ in dealing with นะครับ sufficient shelters stop ก่อนนะครับทีนี้สมมุติว่าเราเขียนอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยอันนี้จะเป็นตัว topic sentence ให้นึกนะครับว่าต้องมี topic sentence นะครับ topic sentence ในที่นี้คือมันต้อง strong โอเค strong topic sentence นะเพราะฉะนั้นที่ให้ไปคือ is it true นั่นเหรอ it ครับไปตั้งแต่ it is true that homeless เนี่ยเป็นยังไงฮะเฮ้ยมันเป็น sorry homeless เนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบว่าเป็นท็อปิกที่สำคัญนะครับทีนี้เราต้องพูดต่อว่าเฮ้ย cause ของมันคืออะไรสังเกตนะอันนี้คือได้ไปแล้วคือ topic sentence นะทีนี้ตัวที่สองที่เราต้องหานะครับคือ supporting detail นะตัวที่หนึ่งนะครับใจเย็นๆแล้วก็ต้องมีอีกตัวหนึ่งคือ supporting detail ตัวที่สองนะครับแล้วก็ปิดด้วย concluding sentence อย่างนี้พี่ลองเริ่มที่ supporting detail พี่คิดว่า cause มาจาก overpopulation ทำให้เขาเนี่ยต้องใช้ทรัพยากรมากขึ้นไอเดียพี่ประมาณนี้นะ cause overpopulation ส่งผลทำให้ resource เนี่ยใช้มากขึ้น more and more อันนี้สั้นๆก่อนพยายามเขียนเป็นสูตรจะได้ control เขาเรียกว่า control idea ได้ดีขึ้นนะหนูเรียนวิทยาศาสตร์พวกนี้อยู่แล้วมันจะค่อนข้างเข้าแก็บนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าเราจะได้เขียนเป็นเขาเรียกว่า organized essay organize คือเป็นระบบระเบียบเนี่ยพี่คิดว่านะครับ according to นะฮะ the world สมมุตินะ world อะไรเนี่ย world population ratioนะครับit estimate ได้ไหมแต่มีจริงมันอ่ะ estimate that is estimate that the นะครับ the crisis of overpopulation may bring นะฮะ the hindrance or even using overuse ดีกว่านะครับพยายามใช้ prefix พวกนี้เนี่ยจะช่วยได้เยอะเพราะมันเป็นแบน7ขึ้นนะครับ of resources นะครับ among นะครับglobal population นะครับ population ปิดจบก่อนนะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าเราได้ไปแล้ว1ตัวนี้คือ supporting detail ไปแล้วเช็คลิสต์เลยนะครับพอเราเขียนเนี่ย timing 30 นาทีอันนี้พี่เขียนไปด้วยสอนไปด้วยอาจจะแบบเลทนิดนึงไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าให้เราคิดว่าทั้งหมดเนี่ยเป็น pattern นี้นะโอเค supporting detail ที่2พี่คิดว่ามันก็เลยทำให้เกิด competition นะกับอะไรครับกับเขาเรียกว่าคนก็แย่งกันนะครับก็คือเป็น high demand let's say พูดง่ายๆก่อนทีนี้พอหนูเริ่ม supporting detail ตัวที่2เนี่ยหนูต้องมีคำว่า transition เพราะฉะนั้นตัวนี้ฟิกไว้เลยว่าต้องมี transition เชิงขึ้นอยู่กับว่า transition ของเราเนี่ยจะเป็นลักษณะเดียวกันหรือตรงกันข้ามแน่นอนว่า moreover furthermore หรือว่าพวก however พวกนี้ต้องมาช่วยพี่ขอใช้ furthermore ในการดูยากดีนะ furthermore ยังไงบ้างลองไล่เช็คนะครับ furthermoreอันนั้น1นะครับทีนี้พี่ต้องการพูดว่า competition high demand นะครับ this นะครับ will สมมติว่า trigger แล้วกันนะครับ to the นะครับ the a level a degree แล้วกันนะครับ
of high competition with อะไรดี demand which contradict มีการใช้พวกแบบ which that นิดนึงให้มันดึงเร้งนะครับ to นะครับ the consumer and need นะครับเป๊ะไหมเป๊ะอันนี้ transition นะครับบังคับพูดด้วยเมื่อเป๊ะนะครับเราจะได้เป๊ะและแบ่งเจ็ดกัน หนูสังเกตนะตัวนี้ supporting detail ตัวที่1ปิดจบ furthermore supporting detail ตัวที่2และหนูต้องสรุปด้วยนะครับว่าไอ้ตัว homeless เนี่ยมันมีผลยังไงบ้างพี่กำลังจะพูดว่า homeless นะครับคือ crisis เห็นไหมwith this นะครับหนูก็ต้องปิดจบนิดนึงนะครับ homeless is considered เพราะเป็น passive form นะ as นะครับ the most struggling ว่ากันไป struggling อะไรดิ struggling issue which can cause นะครับ lack of homes and นะครับ let's say ว่า shelter securities นะครับก็เป๊ะอยู่เป๊ะหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ต้องให้คนเรียนจัดทีนี้เราสังเกตนะเพราะฉะนั้นเช็ค spelling นิดหนึ่งครับพอเราเขียนเสร็จปุ๊บหนูต้องเช็คเลยนะครับว่าอย่างพี่เนี่ยก็จะมีโน่นนี่นั่นไปเราก็ต้องเช็คเองนะครับเพราะตัววันจริงเนี่ยมันไม่มีปัญหาแต่ว่าพาร์ทที่เป็น spelling เป็น minor error นะครับสำหรับแบรนด์7.58เนี่ยเขาจะไม่จัดในส่วนของ minor error เท่าไหร่นะครับอีกรอบหนึ่งนะครับ it is true ตรงนี้ถือว่าเป็น topic sentence นะครับขออนุญาตไฮไลท์สิ่งนี้ตัวนี้เป็น supporting detail ตัวที่2ตัวที่1พูดผิดตัวนี้เป็น supporting detail ตัวที่2นะเขียนเป็น concept อย่างนี้และสุดท้ายคือตัวนี้เป็น supporting concluding sentence นะครับเพราะฉะนั้นพอเราหนูเขียนเนี่ยหนูเขียนแค่4 full stop จบเพราะว่าแค่250คำนะเป็นไงบ้างโอเคป่ะกี่นาทีครับตอนนี้ได้อยู่เขียนบาร์ที่2ต่อครับผมเมื่อกี้เขียนให้เสร็จเลยแล้วกันเนาะหนูจะได้ดูเป็นแพทเทิร์นนะครับเมื่อกี้พี่พูดว่า government responsibility copy ก่อนเพื่อดึงไอเดียนะทีนี้เขาพูดถึง government responsibility แต่ว่าไอไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยจำเป็นแต่ว่าพี่กำลังจะพูดว่า government responsibility เนี่ยมันมีผลยังไงในการช่วย homeless นะ alright ทีนี้กำลังคิดอยู่ว่ายังไงดี let's say นะครับas นะครับ the government นะ responsibility goes hand in hand with นะครับ the civilization and global cooperation นะ cooperation ดึงเร่งก่อนนะครับ comma นะครับ it is clear แล้วกันนะครับ clear that sufficient shelter let's say ว่า shelter ก็คือเรียกว่าอะไรนะบ้านนั่นแหละผมนะครับ will benefit with human security and security พี่พูดในลักษณะนี้แล้วกันนะครับจบ full stop ที่เราจะบอกว่าพอเราเขียนปุ๊บหนูต้องใช้ดึงเรก as ต้องมี comma it is clear นะ as ปุ๊บอย่างนี้เลยเห็นนะอันนี้เป็น topic sentence เหมือนเดิมครับผมตัวนี้ต้องมี topic sentence โอเค topic sentence ในที่นี้คือต้อง clear นะครับใช้คำว่า clear ต้องดีจังเลยเรียนเช้าหัวยัง bright ใช่ไหม bright ป่ะ detail นะครับ supporting detail ตัวที่1ต้องมาร์กอย่างนี้ตลอดนะเพื่อไม่ให้หลุดพอพี่คอมเมนต์เนี่ยหนูจะได้แบบไม่ได้รับฟีดแบ็กเยอะมากเพราะถ้าเกิดว่า
เราเขียนไปเรื่อยเนี่ยมันจะเดี๋ยวพี่ต้องมานั่งcomment organization อีกทีนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเรา list แบบนี้ปุ๊บเนี่ยไอคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาละ concluding sentence เป็นยังไงนะครับโอเคปะทีนี้สมมุติว่าเมื่อกี้ topic sentence ไอพูดไปแล้วว่าเป็น partial responsibility อะไรกันนะครับก็ออกมารูปแบบนี้ทีนี้พูดยังไงครับอาจจะเป็นในเรื่องของ people หรือว่าคนเนี่ย human นะครับเป็นไง find out ของเขาตัวเองก็ได้นะครับตัวที่สองก็คือhelping from government พี่พูดสั้นๆประมาณนี้ก่อนนะครับไอเดียพี่ประมาณแบบเฮ้ยคนไหนต้องแบบช่วยตัวเองก่อนแล้วก็ government ก็ provide facility ไปแล้วก็ concluding sentence ปิด job ไปนะโอเคตัดมาครับทีนี้ถ้าสังเกตนะเราจะพูดถึงคนก่อนก็บอกไปว่าif นะครับ people cannot even นะครับ seek the home by themselves ใช่ไหมหนึ่งนะครับ themselves they may find difficultอะไรครับ to survive in the tough time or high competitive society นะครับแล้วก็ also พี่ใช้คำว่า also นะ alsoหนึ่งนะครับทำไมเนี่ย highly อันนี้เช็ค spelling ไปนะครับแต่ว่าช่วงเขียนเนี่ยเราเขียนให้มันได้ไอเดียก่อนนะครับแล้วก็เช็ค spelling ไป also the government responsibility may be an important เดี๋ยวนะ important asset as important as the สมมุตินะครับ the process of dealing with overpopulation with with lack of home 1 2 3อีกรอบหนึ่งนะครับเช็ค1 2ตัวนี้เป็น topic sentence ผ่านแล้วให้สีนี้ไป supporting detail ตัวที่1 supporting detail ตัวที่2อาจจะเขียนยากกว่าที่พี่เขียนก็ได้เช่นสมมุตินะครับ the อย่างนี้ไปก็ได้ in contradiction แล้วแต่นะครับอันนี้คือในช่วงของ proofreading เราสามารถเปลี่ยนให้เป็นภาษาที่มันยากและแบบเวอร์วังได้นะครับนิดหน่อยแต่ว่า play safe คือเขียนเคลียร์ก่อนนะครับอันนี้1 2 3แล้วก็ปิดด้วย concluding sentence พี่คิดว่าทั้ง2ต้องช่วยกัน therefore ครับผม therefore ยังไงบ้าง therefore it is crucial นะ crucial อะไรดี crucial that mutual cooperation will sustainนะครับ the issue among oversized population within the
rules and legislation อะไรไปนะครับหมายความว่าพี่กำลังจะบอกว่าเฮ้ยมันก็เป็นเรื่องที่แบบว่าทั้งคู่เนี่ยต้องช่วยกันและกันไอเดียประมาณนี้นะครับแต่ไอเดียมันจะยากนิดหนึ่งนะไอเดียอาจจะแบบไม่ได้ฮิตขนาดนั้นนะครับแต่ดึงภาษาก่อนก็ได้นะครับโอเคป่ะผ่านไปแล้ว2 paragraph bingo นะครับทีนี้พอ paragraph สุดท้ายนะ conclusion เนี่ย recommend ให้เขียนแค่2 ตัวนะครับก็คือ summary idea กับ final thought เห็นไหมเพราะฉะนั้นลองไล่เช็ค summary idea ก็ in summary social security หรือว่านะ security will protect people from นะครับ insufficient สมมติว่า insufficient อะไรดี insufficient homes however อย่างนี้นะครับ however it depends on people civil แล้วกันเปลี่ยนคำศัพท์นะครับ demand หมายถึงว่า demand action which can reduce the opportunity of homeless นะครับจบปิดจ็อบและสุดท้ายนะครับขอเป็นไอเดีย which is it is possible to manage to be manageable อะไรเงี้ยin dealing with this issue จบน่าจะจบปิดจ็อบไม่เอาแล้วนะครับ30 นาทีไหมเป๊ะเลยใช่ไหมหนูเป๊ะป่ะเป๊ะว่าอันนี้พูดไปด้วยนะเนี่ยได้เขียนจริงแล้วเขียนจริงประมาณ15 นาทีนะครับพี่ขอดูเราไปดูเขาก่อนนะครับพี่เขียนไป330 word อันนี้บวกลบ intro โน่นนี่นั่น paraphrase นะครับลองไปไล่เช็คเองได้ไม่น่าเป็นปัญหาโอเค clear นะครับอันนี้ก็เป็นเวอร์ชันของ teacher student version ก็เป็นการบ้านไปนะครับหนูก็ไปจริงๆแล้วเนี่ยไม่จำเป็นต้องทำการบ้านตามที่ assign ก็ได้หมายความว่าถ้าหนูเห็นว่าแบบจริงๆแล้วพี่อยากให้ลองฝึกเขียนตัวใหม่อย่างเช่นตัวที่แบบพี่หาเนี่ยมันจะค่อนข้างใกล้เคียงกับข้อสอบจริงเพราะมันเป็นคนรีวิวมาแต่ว่าในทางแบบสมมุติว่าเป็นCambridge หรือเขาเรียกว่ายังไงนะเป็นข้อสอบที่มีตามหนังสือเนี่ยมันจะเป็นข้อสอบเก่าซึ่งมันไม่ได้ apply เท่าไหร่นักเราจะสอนเป็นลักษณะของ paragraph writing แค่นั้นเองเข้าใจไหมประมาณนี้ลองไปไล่ดูนะครับเคลียร์ไหมยากไหมถามความรู้สึกก่อนมันก็ไม่ขนาดนั้นนะคะแต่ว่าหมายถึงว่าน่าจะยากแบบพวกการคิดคำกับไอเดียมากกว่าว่าคิดให้ทันเวลาใช่ก็ประมาณนี้นะครับก็ทุกวันหมายถึงว่าทุกวันอาทิตย์ของคลาสเราเนี่ยพี่ก็จะเขียนให้ดูก่อนครึ่งชั่วโมงตัดนะครับแต่ว่าบางวันอาจจะเกินบางวันอาจจะเพราะว่าต้องสอนให้เราเห็นว่าแบบเป็นยังไงบ้างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวอร์ชันของหนูเนี่ยพอเราหนูเขียนเนี่ยให้เขียนเข้ามาในนี้เลยนะฮะแป๊บหนึ่งก็รันตั้งแต่ class 1 2 3 4 whatever you can do ได้นะตัดไปที่ listening พร้อมยัง listening นี่พี่ไม่ทำนะให้หนูฝึกทำแต่ว่า
listening นี่คือแบบว่าให้เราเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะจะต้องทำ listening ก่อนไม่งั้นเดี๋ยวจะมีพี่จะให้เราดู listening ในลักษณะของเดี๋ยวเราไปเปิด YouTube ก่อนนะครับ IELTS เนาะให้เลือกก่อนนะครับเราจะเอา IELTS เล่มที่เท่าไหร่16หรือว่า15ดีได้หมดได้หมดงั้นพี่เลือกนะครับ15 test 4ตัวนี้นะครับให้แป๊บหนึ่งนะคือตัว listening เนี่ยมันจะจริงๆแล้วเนี่ยพี่อยากให้อยู่กับพี่แล้ว timing ว่าภายใน30 นาทีตัดเนี่ยเราได้คะแนนเท่าไหร่คือวันอาทิตย์เนี่ยพี่จะให้เขียนลักษณะเหมือนหนูจำลองตัวเองว่าหนูไปอยู่ในสนามสอบจริงในส่วนของ listening กับ writing task 2นะครับ task 2ก็จะให้เขียน30 นาที listening 30 นาทีที่เหลือเนี่ยเข้ามาว่ากันเพราะในส่วนของ speaking reading เนี่ยเราทำการบ้านเองได้หมายถึงว่าเราใช้อย่างเช่นโดยเฉพาะ reading เนี่ยถ้าเป็นหนอนหนังสือหรือชอบอ่านเนี่ยมันเก็บสกิลตรงนั้นได้อยู่แล้วแต่ listening เนี่ยมันช็อตคัทหมายความว่า30 นาทีเนี่ยอยู่ต้องเช็คไปเลยว่าเป็นไงบ้างพร้อมหรือยังถ้าต้องเช็คความพร้อมก่อนเพราะพี่จะให้หนูทำข้อสอบและเดี๋ยวเนี่ยจะให้เช็คว่าผิดไปกี่ข้อนะครับเลขที่ต้องออกนะครับอยู่ในเรนจ์คือ30ถึง35ถ้าต่ำกว่า30หน้าที่ของหนูคือต้องไปฟิตเพิ่มนะครับถ้าอยู่ในช่วงของ30ถึง32มันคือ7 33 7.5 และ 34 กับ 35 คือแบน8เกิน 35 คือก็ 8.5 ครับก็แฮปปี้เลยนะฮะโอเคป่ะพร้อมยังพร้อมนะเพราะฉะนั้นพี่จะรันโซโล่มันเป็นประมาณครึ่งชั่วโมงนะประมาณ let's say ว่า40 นาทีแต่ว่าก็ให้อยู่ใน timing นี้นะ 1 2 3 go Test 4 This is the IELTS listening test. You will hear a number of different recordings and you will have to answer questions on what you hear. There will be time for you to read the instructions and questions and you will have a chance to check your work. All the recordings will be played once only. The test is in 4 parts. At the end of the test, you will be given 10 minutes to transfer your answers to the answer sheet. Now turn to part 1. Part 1. You will hear a representative from a train company talking to a woman about her train journey. First, you have some time to look at questions 1 to 6. Now listen carefully and answer questions 1 to 6. Hello. Do you mind if I ask you some questions about your journey today? We're doing a customer satisfaction survey. Yes, okay. I've got about 10 minutes before my train home leaves. I'm on a day trip. Great, thank you. So, first of all, could you tell me your name? It's Sophie Bird. Thank you. And would you mind telling me what you do? I'm a journalist. Oh, really? That must be interesting. Yes, it is. So, was the reason for your visit here today work? Actually, it's my day off. I came here to do some shopping. Oh, right. But I do sometimes come here for work. Okay. Now, I'd like to ask some questions about your journey today, if that's okay. Yes, no problem. Right. So, can you tell me which station you're travelling back to? Stormforth, where I live. Can I just check the spelling? Staunfirth? That's right. Mm-hmm. And you travelled from there this morning? Yes. Okay, good. Next, can I ask what kind of ticket you bought?
I assume it wasn't a season ticket as you don't travel every day. That's right. No, I just got a normal return ticket. I don't have a rail card, so I didn't get any discount. I keep meaning to get one because it's a lot cheaper. Yes, you'd have saved 20% on your ticket today. I So you paid the full price for your ticket? paid £23.70. Okay. Do you think that's good value for money? Not really. I think it's too much for a journey that only takes 45 minutes. Yes, that's one of the main complaints we get. So you didn't buy your ticket in advance? No, I know it's cheaper if you buy a week in advance, but I didn't know I was coming then. I know. You can't always plan ahead. So, did you buy it this morning? No, it was yesterday. Right. And do you usually buy your tickets at the station? Well, I do usually, but the ticket office closes early and I hate using ticket machines. I think ticket offices should be open for longer hours. There's always a queue for the machines and they're often out of order. A lot of customers are saying the same thing. So, to answer your question, I got an e-ticket online. Before you hear the rest of the conversation, you have some time to look at questions 7 to 10. Now listen and answer questions 7 to 10. Okay, thank you. Now, I'd like to ask you about your satisfaction with your journey. So what would you say you were most satisfied with today? Well, I like the Wi-Fi on the train. It's improved a lot. It makes it easier for me to work if I want to. That's the first time today anyone's mentioned that. Oh. It's good to get some positive feedback on that. Mm. And is there anything you weren't satisfied with? Well, normally the trains run on time and are pretty reliable, but today there was a delay. The train was about 15 minutes behind schedule. Okay, I'll put that down. Now, I'd also like to ask about the facilities at the station. You've probably noticed that the whole station's been upgraded. What are you most satisfied with? I think the best thing is that they've improved the amount of information about train times, etc., that's given to passengers. It's much clearer. Before, there was only one board and I couldn't always see it properly, which was frustrating. That's good. And is there anything you're not satisfied with? Let's see. I think things have generally improved a lot. The trains are much more modern and I like the new cafe. But one thing is that there aren't enough places to sit down, especially on the platforms. Okay, so I'll put seating down, shall I, as the thing you're least satisfied with? Yes, okay. Can I ask your opinion about some of the other facilities? Mm-hmm. We'd like feedback on whether people are satisfied, dissatisfied, or neither satisfied nor dissatisfied. Okay. What about the parking at the station? Well, to be honest, I don't really have an opinion, as I never use it. So neither satisfied nor dissatisfied for that then? Yes, I suppose so. Okay, and what about... That is the end of part 1. Part 2. You will hear the chair of a committee on park facilities addressing her local town council about changes that have been made to the park. First, you have some time to look at questions 11 to 16. Now listen carefully and answer questions 11 to 16. As chair of the Town Council Subcommittee on Park Facilities,
I'd like to bring you up to date on some of the changes that have been made recently to the Croft Valley Park. So if you could just take a look at the map I handed out, let's begin with a general overview. So the basic arrangement of the park hasn't changed. It still has 2 gates, north and south, and a lake in the middle. The cafe continues to serve an assortment of drinks and snacks, and is still in the same place, looking out over the lake and next to the old museum. We're hoping to change the location of the toilets and bring them nearer to the centre of the park, as they're a bit out of the way at present, near the adventure playground, in the corner of your map. The formal gardens have been replanted and should be at their best in a month or two. They used to be behind the old museum, but we've now used the space near the south gate, between the park boundary and the path that goes past the lake towards the old museum. We have a new outdoor gym for adults and children, which is already proving very popular. It's by the glass houses, just to the right of the path from the south gate. You have to look for it, as it's a bit hidden in the trees. One very successful introduction has been our skateboard ramp. It's in constant use during the evenings and holidays. It's near the old museum, at the end of a little path that leads off from the main path between the lake and the museum. We've also introduced a new area for wildflowers to attract bees and butterflies. It's on a bend in the path that goes round the east side of the lake, just south of the adventure playground. Before you hear the rest of the presentation, you have some time to look at questions 17 to 20. Now listen and answer questions 17 to 20. Now, let me tell you a bit more about some of the changes to Croft Valley Park. One of our most exciting developments has been the adventure playground. We were aware that we had nowhere for children to let off steam, and decided to use our available funds to set up a completely new facility in a large space to the north of the park. It's open year-round, though it closes early in the winter months, and entrance is completely free. Children can choose whatever activities they want to do, irrespective of their age. But we do ask adults not to leave them on their own there. There are plenty of seats where parents can relax and keep an eye on their children at the same time. Lastly, the glass houses. A huge amount of work has been done on them to repair the damage following the disastrous fire that recently destroyed their western side. Over £80,000 was spent on replacing the glass walls and the metal supports, as well as the plants that had been destroyed, although, unfortunately, the collection of tropical palm trees has proved too expensive to replace up to now. At present, the glass houses are open from 10 a.m. to 3 p.m. Mondays to Thursdays, and it's hoped to extend this to the weekends soon. We're grateful to all those who helped us by contributing their time and money to this achievement. The gardens have really been... That is the end of part 2. You now have 30 seconds to check your answers to part 2.
Part 3. You will hear two students of social history called Annie and Jack discussing their presentation about refrigeration. First, you have some time to look at questions 21 to 24. Now listen carefully and answer questions 21 to 24. Okay, Jack, before we plan our presentation about refrigeration, let's discuss what we've discovered so far. Fine, Annie, though I have to admit I haven't done much research yet. Nor me, but I found an interesting article about ice houses. I'd seen some 18th and 19th century ones here in the UK, so I knew they were often built in a shady area or underground, close to lakes that might freeze in the winter. Then blocks of ice could be cut and stored in the ice house. But I didn't realise that insulating the blocks with straw or sawdust meant they didn't melt for months. The ancient Romans had refrigeration too. I didn't know that. Yes, pits were dug in the ground and snow was imported from the mountains, even though they were at quite a distance. The snow was stored in the pits. Ice formed at the bottom of it. Both the ice and the snow were then sold. The ice cost more than the snow, and my guess is that only the wealthy members of society could afford it. I wouldn't be surprised. I also came across an article about modern domestic fridges. Several different technologies are used, but they were too complex for me to understand. You have to wonder what happens when people get rid of old ones. You mean because the gases in them are harmful for the environment? Exactly. At least there are now plenty of organisations that will recycle most of the components safely. But of course, some people just dump old fridges in the countryside. It's hard to see how they can be stopped, unfortunately. In the UK, we get rid of 3 million a year altogether. That sounds a lot, especially because fridges hardly ever break down. That's right. In this country, we keep domestic fridges for 11 years on average, and a lot lasts for 20 or more. So if you divide the cost by the number of years you can use a fridge, they're not expensive compared with some household appliances. True. I suppose manufacturers encourage people to spend more by making them different colours and designs. I'm sure when my parents bought their first fridge, they had hardly any choice. Yes, there's been quite a change. Before you hear the rest of the discussion, you have some time to look at questions 25 to 30. Now listen and answer questions 25 to 30. Right, let's make a list of topics to cover in our presentation and decide who's going to do more research on them. Then later we can get together and plan the next step. Okay. How about starting with how useful refrigeration is and the range of goods that are refrigerated nowadays? Because, of course, it's not just food and drinks. No, I suppose flowers and medicines are refrigerated too. And computers. I could do that, unless you particularly want to. No, that's fine by me. What about the effects of refrigeration on people's health? After all, some of the chemicals used in the 19th century were pretty harmful, but there have been lots of benefits too, like always having access to fresh food. Do you fancy dealing with that? I'm not terribly keen, to be honest. Nor me. My mind just goes blank when I read anything about chemicals. Oh, all right then. I'll do you a favour. But you owe me, Jack. Okay. What about the effects on food producers?
like farmers in poorer countries being able to export their produce to developed countries. Something for you, maybe? I don't mind. It should be quite interesting. I think we should also look at how refrigeration has helped whole cities, like Las Vegas, which couldn't exist without refrigeration because it's in the middle of a desert. Right. I had a quick look at an economics book in the library that's got a chapter about this sort of thing. I could give you the title if you want to do this section. Not particularly, to be honest. I find economics books pretty heavy going as a rule. Okay, leave it to me then. Thanks. Then there's transport and the difference that refrigerated trucks have made. I wouldn't mind having a go at that. Don't forget trains too. I read something about milk and butter being transported in refrigerated railroad cars in the USA right back in the 1840s. I hadn't thought of trains. Thanks. Shall we have a separate section on domestic fridges? After all, they're something everyone's familiar with. What about splitting it into two? You could investigate 19th and 20th century fridges, and I'll concentrate on what's available these days and how manufacturers differentiate their products from those of their competitors. Okay, that'd suit me. That is the end of part 3. You now have 30 seconds to check your answers to part 3. Part 4. You will hear a history student giving part of a presentation about changes in British society in the 19th century. First, you have some time to look at questions 31 to 40. Now listen carefully and answer questions 31 to 40. Hi everyone. In this session, I'll be presenting my research about the social history of Britain during the Industrial Revolution. I particularly looked at how ordinary lives were affected by changes that happened at that time. This was a time that saw the beginning of a new phenomenon, consumerism, where buying and selling goods became a major part of ordinary people's lives. In fact, it was in the 19th century that the quantity and quality of people's possessions was used as an indication of the wealth of the country. Before this, the vast majority of people had very few possessions, but all that was changed by the Industrial Revolution. This was the era from the mid-18th to the late 19th century, when improvements in how goods were made, as well as in technology, triggered massive social changes that transformed life for just about everybody in several key areas. First, let's look at manufacturing. When it comes to manufacturing, we tend to think of the Industrial Revolution in images of steam engines and coal. And it's true that the Industrial Revolution couldn't have taken place at all if it weren't for these new sources of power. They marked an important shift away from the traditional watermills and windmills that had dominated before this. The most advanced industry for much of the 19th century was textiles. This meant that fashionable fabrics and lace and ribbons were made available to everyone. Before the Industrial Revolution,
most people made goods to sell in small workshops, often in their own homes. But enormous new machines were now being created that could produce the goods faster and on a larger scale, and these required a lot more space. So large factories were built, replacing the workshops and forcing workers to travel to work. In fact, large numbers of people migrated from villages into towns as a result. As well as manufacturing, there were new technologies in transport, contributing to the growth of consumerism. The horse-drawn stagecoaches and carts of the 18th century, which carried very few people and goods and travelled slowly along poorly surfaced roads, were gradually replaced by the numerous canals that were constructed. These were particularly important for the transportation of goods. The canals gradually fell out of use, though, as railways were developed, becoming the main way of moving goods and people from one end of the country to the other. And the goods they moved weren't just coal, iron, clothes, and so on. Significantly, they included newspapers, which meant that thousands of people were not only more knowledgeable about what was going on in the country, but could also read about what was available in the shops. And that encouraged them to buy more. So faster forms of transport resulted in distribution becoming far more efficient. Goods could now be sold all over the country instead of just in the local market. The third main area that saw changes that contributed to consumerism was retailing. The number and quality of shops grew rapidly, and in particular, small shops suffered as customers flocked to the growing number of department stores, a form of retailing that was new in the 19th century. The entrepreneurs who opened these found new ways to stock them with goods and to attract customers. For instance, improved lighting inside greatly increased the visibility of the goods for sale. Another development that made goods more visible from outside resulted from the use of plate glass, which made it possible for windows to be much larger than previously. New ways of promoting goods were introduced too. Previously, the focus had been on informing potential customers about the availability of goods. Now, there was an explosion in advertising, trying to persuade people to go shopping. Flanders claims that one of the great effects of the Industrial Revolution was that it created choice. All sorts of things that had previously been luxuries, from sugar to cutlery, became conveniences. And before long, they turned into necessities. Life without sugar or cutlery was unimaginable, rather like mobile phones these days. That is the end of part 4. You now have 1 minute to check your answers to part 4. That is the end of the listening test. In the IELTS test, you would now have 10 minutes to transfer your answers to the answer sheet.
เป็นไงบ้างเร็วไปไหมหรือว่ายังไงบ้างอ่ะเรามาเช็คลิสต์ด้วยกันนะครับหนูเช็คหรือยังเนาะค่ะนี่กำลังเช็คอยู่โอเคทีนี้พี่จะพอเราเช็คนะครับให้เราดูทีละพาร์ทเพื่อเป็นการ identify หรือว่าแบบเช็คว่าเราได้มากน้อยขนาดไหนพี่คิดว่าฝั่งพาร์ท1กับพาร์ท4ต้องเก็บเต็มโหดไหม 1 4เต็มเท่านั้นนะครับเลขอื่นไม่เอาทีนี้ทริกกี้มันจะอยู่ที่พาร์ท2พาร์ท3เพราะมันฟังไม่ทันมันจะวนหรือเปล่าปะมันเป็นแบบทริกกี้ของข้อสอบเช่นฟังไปแล้วเนี่ยมันจะมีการย้อนแล้วก็พูดหลายพูดหลายตัวครับเป็นเขาเรียกว่าอย่างเช่นแบบเวลาเนี่ยก็จะมี Tuesday Monday วันมันจะหมุนไปเรื่อยๆตรงนี้มันจะทริกกี้นิดนึงอ่ะทีนี้ให้หนูเช็ค10ข้อแรกก่อนครับได้กี่คะแนนถ้าตก SES ไม่ให้นะครับก็คือให้0ไปก่อนแบบbe honest ไปก่อนนะโอเคไหมหนูแฮปปี้ผิดไปข้อหนึ่งหนูเติม S ไม่ก็ลืมข้อ9เนี่ยข้อไหนข้อนี้เหรอข้อ9คือมันเป็น2เวอร์ชันก็คือแพลตฟอร์มอย่างเดียวก็ได้แพลตฟอร์มเติม H ก็ได้เพราะถ้าเป็นวงเล็บคือได้2อย่างได้2ตัวนะฮะแต่ว่าแบบตัวก็จะบังคับอย่างเช่นตัวเนี้ย HAS พวกเนี้ยฝั่งทางพาร์ท4เนี่ยก็คืออาจจะไม่ได้เป็นไงบ้างพาร์ท2หลุดเยอะไหมพาร์ท2ผิดไป3ข้อค่ะไม่เป็นไรพาร์ท3นะครับพาร์ท3ข้อเหมือนกันพาร์ท4ได้ไหมพาร์ท4 2ข้อค่ะพาร์ท1เต็มแน่โอเคนะครับอย่างนี้พี่ต้องแบบเขาเรียกว่าให้ expectation ที่สูงกว่า realistic นิดหนึ่งเพื่อให้เราแบบ active นะครับหมายความว่าตัว listening เนี่ยเป็นตัวเก็บ score ให้เราคิดอย่างนั้นถ้าเราต้อง expect band 7เนี่ยจะไปลุ้น writing กับ speaking เนี่ยมันค่อนข้างทำยากเพราะหนึ่งก็คือ speaking เนี่ยจะต้องเป็น natural way speaking ซึ่งมันทำยากสำหรับคนไทยอันนี้ต้องยอมรับข้อจำกัดข้อนี้ส่วน writing คือเขียนกันหนักมากเขียนจนแบบมือหงิกกันไปข้างหนึ่งกว่าจะได้7นะครับอันนี้ต้องเข้าใจเพราะว่ามันยากเวอร์นะครับแล้วก็ในส่วนของ reading จะเล่นกับ critical thinking แต่เท่าที่ดูเมื่อวานเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาที่ตัดพาร์ทreading ให้เป็นการบ้านไปเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าพี่จะแค่สอนคอนเซ็ปต์ให้เฉยนะฮะแล้วก็ส่วนของ writing จะมาจับทำพร้อมกันแน่นอนว่าวีคหน้าจะเน้น writing เพิ่มขึ้นแล้วนะครับเพราะจริงๆแล้วเมื่อวานดู reading แล้วเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาส่วน listening นะครับ listening เนี่ยต้องฟังกับพี่นิดหนึ่งเพื่อดู timing ในการสอบนะหมายถึงว่าเฮ้ย30 นาทีลนหรือเปล่านะครับเติม SES check proofreading turn taking whatever เนี่ยทำให้หมดนะแล้วก็สุดท้ายคือ speaking เดี๋ยวจะต้องตัดเป็น speaking เดี๋ยวต้องไปเบรกก่อนนะครับได้คะแนนกี่คะแนนครับขออนุญาตเช็คนิดนึง31ค่ะ31 7.0 เลขที่ออกจะ 6.5 หนูต้องทำให้ได้35เพื่อ play safe 7.0 โอเคป่ะเพราะว่ามันจะต้อง lower ไป 0.5 ข้อสอบเก่าทั้งหมดเนี่ยให้ตัดไป 0.5 จะเป็น realistic score จะเป็นคะแนนจริงของเราโอเคเบรกนิดนึงได้ไหมเดี๋ยวเราต้องมานั่งทำ speaking ละนี่ไป
ป๊บหนึ่งนะครับ วันนี้จะให้หนูทำหน้านี้1นะ2 3 4แล้วก็4ตัวนะครับเดี๋ยวพี่จะเปิดพูดให้ดูด้วยแล้วก็หนูก็ต้องพูดด้วย เพราะฉะนั้น prepare ครับช่วงที่พี่เบรกนะ ได้ชิดแล้วเนาะโอเค ขอเบรก10 นาทีได้ไหมเพราะ speaking มันแบบ fluent มากทีเดียว ได้ค่ะได้ โอเคครับ
เป็นไงบ้างน้องเอิญของเรา อันนี้เหมือนพี่ส่งไฟล์มันจะเป็นคืออย่างนี้คือตัวไฟล์เนี่ยมันจะมีอยู่สองไฟล์นะไฟล์ตัวแรกที่ส่งไปให้แล้วกับไฟล์ตัวนี้คือจะเป็นอันนี้คือจะเป็น class fast track intensive ปังๆนะครับโอเคทีนี้ให้เราดูนะครับมันจะมีอยู่4 scope ที่เราต้องมานั่งคุยกันวันนี้คือ art นะ so the first question is that describe a piece of art you like you should say what the work of the art is when you first saw it what you know about it and then explain why you like it timing 2 นาทีนะครับเดี๋ยวพี่จะ timing ให้เดี๋ยวจะพูดให้ฟังก่อนนะso the second topic here describe a book you have recently read right so you should say what kinds of book it is what is it is about and what sort of people would enjoy it and explain why you like it อันนี้เป็น Q2 นะครับ next communication describe a piece of advice you recently received you should say when this happened who gave you this advice what the advice was and explain why you felt about this advice and the last question is all about daily routine here describe a time of the day you like so you should say what time of the day it is right what do you do at that time and then what you did whatever and who you are usually with and the last one would be explain why you like it พี่ขอเริ่มที่ข้อ 1ก่อนเลยกันนะครับพร้อมยัง ไม่ค่อยค่ะ ตื่นเต้นไหมนิดหนึ่ง คือแบบว่ามันจะรุนๆมันจะบ่อยอะ ไม่เป็นไรนะครับ Okay so describe a piece of art you like the most random ก่อนดีกว่าระหว่าง1 art book communication daily routine อันไหนยากที่สุด หนูไม่รู้งานศิลป์อะไรหนูชอบ ใช่ไหมต้องพูด2 นาทีอันนี้ลอง timing 2 นาทีนะครับ มัน ไม่ตื่นเต้น ก็ เลยอ่ะไม่เป็นไร ไม่ค่อยได้พูดภาษาอังกฤษเท่าไหร่ ไม่เป็นไรอันนี้คือ practice เฉยๆเดี๋ยวถ้าเกิดว่ายังไงเนี่ยการบ้านเนี่ยในช่วงของ speaking เราจะเจอกันแค่เสาร์และอาทิตย์ถูกไหมครับแต่ว่าถ้าหนูว่างวันอื่นเดี๋ยวพี่จะแจ้งในไลน์ทีหนึ่งแล้วกันนะครับทีนี้เนี่ยในแต่ละวีคเนี่ยพี่อยากให้เราฝึก speaking ให้ได้วันละ1 เรื่องนะครับอย่างเช่นวันนี้ถ้าเราเรียน4 ตัวเนี่ยหนูต้องไปซ้อมเองไปเทรนท็อปิกเดิมๆแต่ว่าพูดหลายเวอร์ชันหน่อย let's say ว่าสมมติครั้งที่1-2 นาทีหนูพูดแบบนี้หนูลองเปลี่ยนไอเดียพูดเรื่องเดิมนะแต่เปลี่ยนไอเดียใหม่ให้มันแบบดึง fluency ขึ้นก็จะช่วยได้นะครับ alright so ตื่นเต้นจังyeah well I think that if I'd like to describe a piece of the art I should say that I think art of gallery is all about pictures, right? So I can say that it is very important and it's worth enough to see the picture of the art, just because it reflects the way people live, right? And back into maybe a previous time, and it was really important to see and how the people are living in the present time. So an example that I can say here is all about like a picture of, let's say, historical places back into maybe centuries. So we can say like lots of people may perceive or really interested in that historical pictures. And it's all about like a reflection of a people who can, living life from the previous time into the present time. So it may be one of the most interesting topic, or it can be a lesson learned for students or even the next generation to know and learn about it. I think it's all about like the way that people behave in a different way. So sometimes, right, like historical places,
may reflect a different perspectives or even a different behavior from a group of a person to a different group of persons, right? And I can say that it's all about like the way that we have learned from the history until the present time. So that is very important to convince other people to perceive this kind of important asset as historical places here. That's it. 2 นาที โอเคไหมถึงคิวหนูละตื่นเต้นไหม ก็คิดไม่ออก ให้เวลาก่อนนะครับให้เวลาเตรียมก่อน1 นาที วันจริงที่หนูไปสอบเนี่ยมันจะมีเวลาเตรียมประมาณ1 นาทีนะครับแต่ว่ารู้สึกว่าวันเตรียมจริงเนี่ยประมาณ30 วิมั้งคิดว่านะแต่พร้อมแล้วบอกนะครับเดี๋ยวทำมิ่ง2 นาทีครับผมทำมิ่งเองด้วยก็ได้จับเวลาเองก็ได้นะครับจะได้แบบรู้ด้วยว่าต้องไปลงไปปิดตรงไหนอะไรเงี้ยถ้าเราดูเวลาเองเนี่ยมันจะช่วยได้ ยากจังเลย ยากเหรอครับเปิดอาร์ตอันนี้คือแบบไม่รู้ว่าจะตอบอะไรเกี่ยวกับศิลปะเพราะหนูไม่ชอบศิลปะ เช่นสมมติหนูพูดถึงศิลปะแล้วเราเรียนอะไรบ้างทุกวันนี้ทุกวันนี้เหรอคะเรียนแนวแบบว่าวาดรูปตามจินตนาการมากกว่าเพราะว่าม.6เขาจะไม่ค่อยแบบเน้นศิลปะเท่าไหร่เพราะแผนหนูไม่ค่อยเยอะค่ะไม่เป็นไรนะครับลองลึกถ้าต้อง handle หน้างานว่าถ้าหนูโดนเรื่องนี้จริงๆต้องพูดลองพูดให้พี่ฟังหน่อยอันนี้คือถ้าหนูพูดแบบติดๆขัดๆไม่เป็นไรใช่ไหมไม่เป็นไรเพราะว่าพี่จะดูว่าเพราะว่าเราเลือกไม่ได้ว่าเราจะได้ท็อปิกอะไรถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราซ้อมเนี่ยมันจะมีทั้งท็อปิกที่เราชินนะครับเช่นสมมุติว่ามันเป็นเรื่องที่แบบพูดง่ายพูดได้พูดอะไรอย่างเงี้ยพูดคล่องไม่มีปัญหาแต่เรื่องเนี่ยมันจะเป็นอย่างเรื่องนี้เนี่ยพี่ก็สตั๊กเหมือนกันก็ต้องนั่งคิดแล้วก็ ต้องเขาเรียกว่าต้อง compromise ไม่ใช่ compromise เขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าดิวณขนาดนั้นนะครับประมาณนั้นเห็นไหมลองนะ 1 2 3 เกี่ยวทำมิ่งนะครับ2 นาทีไปเลย I would say the work of art is I like it. It's about the animal. The first time that I saw it's when I went to the gallery under my school last year. This had about the Lion King, and I really like it because it's about the cartoon that I really know for a long time when I was young. I really enjoy it about this movie. And The Lion King is a cartoon from the Disney, and it's about the life of a lion as it's in the wild, and it's about emotion, and it really like it's kind of about the father and the son. They have a nice bond, but they have a separate because the people that it's there's one the son of Lion King to go to the zoo. So it's kind of pretty sad.
for me to watch the movie, but I really like this art because it's so powerful to see the Lion King to his fur or his face to do like some show the powerful of like เป็นไงบ้างหมดเวลานะครับเป็นไงบ้างตื่นเต้นไหม ก็มันวนหนูพูดวนเลยอ่ะ นะแต่ว่าพอพูดได้หมายถึงว่าในส่วนท็อปิกมันจะยาวนิดหนึ่งนะครับไม่เป็นไรเข้าใจได้ก็โอเคนะครับแต่ว่าต้องไปซ้อมหมายถึงว่าเพราะว่าหนึ่งความ flow กับ fluency มันสำคัญทีนี้เนี่ยเกรด so I'm going to talk about the grading criteria for speaking, right? IELTS speaking assessment here. So first of all, we can say that the first aspect is all about like fluency or coherence here. So when it comes to talk about storytelling here, so you need to come up with the idea and how fluency it is. So meaning that the timing for 2 minutes, you need to practice without stop talking. So meaning that sometimes if you pause or if you have any kind of like, let's say, dead air a little bit, so you have to, improvise by using like, or even, this is the key issue for like, practice English speaking here. The second aspect is all about accuracy or grammar range. So when it comes to talk about storytelling, so basically it was about our personal experiences here, right? So meaning that you have to recall, remember, or even talk that what did it happen from your personal experience here. So you can say like you have to be reminded with past form. Like let's say like it was going to be, it was afraid of, it was happening, that blah blah blah. So this kind of thing that it reflects that how accurate it is for your past forms. Okay. Next, it's all about pronunciation. So basically, I think that it doesn't have any problem with you. As you can see, your pace, your speaking, your tone, or your accuracy for your pronunciation. But for IELTS test, you need to remind that the end sound, for example, like S, E, S, Z, C, H, things like that. So meaning that you have to making sure that it must be fall into the right place. For example, like let's say, stop it. Is that right? Stop it doing that. So this is all about like how to pronounce it correctly. And the last one is all about, what is that? Fluency, accuracy, pronunciation, and then coherent or cohesion. So just because for part 2 and part 3, you need to use lots of transitions. For example, like furthermore, also add, right? And moreover, things like that. So this is all about like, I can say transitions that you have to remind a bit, just because when we talk, we have to cover, we have to connect all of our ideas into one story. Yeah. เป็นไงบ้างสนุก โอเคค่ะ นะครับก็ flow criteria ก็หลักนะครับ fluency ต้องได้ pronunciation เท่าที่ฟังไม่ค่อยมีปัญหาแต่ว่าต้องไปซ้อมเหมือนกันนะครับแล้วก็accuracy ก็จะเป็นเรื่อง past form กับการใช้คำศัพท์ collocation มันจะยากนิดหนึ่งนะครับถ้าแบน8จะเล่นกับ idiom กับ collocation เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองเองที่ใกล้ที่สุดคือ7ก่อนนะครับและสุดท้ายก็คือเป็นเรื่องของ storytelling ที่มันโยงซึ่งกันและกันโยงยังไงให้เราดู what when where why เนี่ยแล้วก็ล้อหมายถึงว่าจาก what ไป when จาก when ไป why อะไรพวกนี้นะครับก็จะเป็น story ภายใน2 นาทีนะครับจุดที่ยากที่สุดสำหรับ speaking คือพาร์ทนี้ถ้าเราทำได้ดีในส่วนของพาร์ทนี้ปุ๊บ 7.0 ยืนพื้นนะครับแต่ส่วนใหญ่จะ stuck ว่าหมายถึงว่าแบบนึกภาพออกใช่ไหมฮะมันจะต้องคิดแล้วก็ต้องพูดเยอะนะมันนั้น move that's it นะ Oh, I can't. Right. Good. Okay, so moving to next questions here. So it's all about True God or 2 minute speaking here. Describe a book you have recently reading, and then you should say what kind of book it is, what it is about. Okay, so you have to come up with the topic or even story first.
let's say like if you been reading for scientific or medical science, so just raise a topic which is really interesting. For example, like MRI or ultrasound or whatever that you can come up with in this kind of topic, right? And then what sort of people would enjoy it. So here I can say that you have to see the importance of it, or even like why do we need to read it, and explain why you like it. So your feeling or your preferences, why do you like it? Okay, that's it. All right, so my turn here. Well, I think that if I can say or describe the book that I've recently reading, it's all about psychology. Okay, so the book is all about like how to live a life in the present time with a difficult or tough time. We have to reconsider a little bit more detail about how to survive properly or intelligent. Smartly, right? So it's about like 10 ways that I can change a life to the better version of ourselves, right? This is very important to me just because I think that I really enjoy reading it. And I was fascinated by this kind of author who is Mark, which is who is psychologist that been producing lots of articles which is related to self-improvement. Once I read it, I can say that my life has been changed a bit just because I can edit or even improve myself to be better. And this is really important that I can talk to other people in a different way, just because we have to know lots of more. It's not just only our life have to go with other people like that, but it's kind of like we have to edit or even improve ourselves to be better. So this is the really important for me to make my life to be better up until I read it. And I think that if I have a chance, I would recommend this kind of book to other people too, just because it's really matter for our life. And we have to understand ourselves first, and then we can understand other people. So this is the most important aspect that I can share from what I read recently. That's it. Thank you so much. 2 นาทีไปเนาะ ชมตัวเองก่อนเราเล่นนะประมาณนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อกี้พี่พูดช้าแต่ว่า speaking จริงต้องพูดเร็วพูด pace ประมาณที่พี่พูดจะหัวต้องแล่นนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้าเราเริ่มพูดช้าๆให้เราคิดแบบพูดช้าๆก่อนไม่เสียหายพูดช้าและพูดชัดเป็นสิ่งที่ดีนะครับแต่ว่าถ้าเรา fluent แล้วอยากได้ 7.58 อันนี้ pace ต้องเปลี่ยนอันนะโอเคให้เวลา1 นาทีก่อนหนูลองเรียบไอเดียให้ทั้งหมดก่อนนะครับแล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวค่อยทำเองถ้าพร้อมแล้วบอกเลยนะครับ พร้อมแล้วพร้อมยัง Yeah.
พร้อมก็ได้ ไม่หมายถึงว่าเอาให้พร้อมเพราะว่าพอเราพี่จะดู performance ส่วนที่พร้อมนะฮะเพราะฉะนั้นเราให้เวลาตัวเองได้fast track เนี่ยมันจะค่อนข้าง advanced challenging หนึ่งนะครับโดยเฉพาะในส่วนของ speaking เนี่ยถ้าเกิดว่าเราเองรู้สึกว่าไม่มั่นใจสิ่งที่หนูต้องทำคือไปเทรนเพิ่มเองเลยนะครับเวลาที่เพราะว่าพอเราอยู่กับพี่มันจะอยู่ในคลาสเฉยๆนะครับโอเค one two three go เริ่มครับ Okay, I would say that the book that I have recently read is about the fairy tale. It's about the girl who has a power that she wanna help the guy that she loves, but it's have a little bit problem from her parents that who were in the gods from the heaven. That I think that people who really enjoy this book, it's maybe the people who interesting about the fantasy story, or people who like about the romantic story. And the reason why that I really like this book because it's like bring me from the other world. That it's kind of like I feel like I'm in that book. I feel like I'm in the girl. They have such a good mood when I'm reading. I just feel like, oh my god, I just want to be her because she was sweet and do whatever that she want to do, even though her parents they like stopping her that don't do that and you cannot doing that, but she's fight and she told her parents that she really want to do it and she just do it, don't listen and care for the other thing that or the problem that she found. And also this book is have a little tip and about like how do you manage of your problem that you found in your life, or how do you like solve the problem. And it's about the family. It's kind of teach me how like how it's the family is important to supporting you whatever you want to do, and what it's the love mean for her, and she show that how the love is important on her life, and also teach me about the patience that she has to fight the other thing and keep doing things that she really wanted. So this book is teach me a lot of things. Yeah, thank you. Thank you so much พูดเยอะนะเมื่อกี้ทำประมาณ3 นาทีได้เก่งมาก พูดคำซ้ำ ช่วงนี้ก็คือต้องเทรนนะครับเทรนแต่ว่าโอเคนะหมายถึงว่าไอเดียได้แต่ว่าหนูก็พูดพยายามระวังคำพูดอยู่นะฮะ so I can see that how you speak is just kind of like a carefully produced word, right, and try to maintain your pace in the right track. So it's a good thing for you, and I can say that it's not about like storytelling, right? So meaning that we have to like link or involve the idea from what, when, where, by, how, and then make it in the in the just a single story. Just because if you think that you've been repetitive, some kind of idea or even word, right? So meaning that you have to logically connect it
I mean, let's say like, what is that? And then just go to the next question is that how it is or why it does things like that. Okay? นะฮะหมายถึงว่าพยายามโยงนะครับพยายามโยงนิดหนึ่งจะได้แบบไอเดียมันจะไม่ซ้ำจะยากนิดหนึ่งยากไหมคิดว่ายากนะถ้ารู้สึกว่าง่ายนี่คือแบบเจ๋งมากเลยแล้ว หนูรู้สึกว่าเวลาหนูพูดว่าคิดคำศัพท์ไม่ค่อยออกคือเหมือนมันจะเป็นคำศัพท์แบบง่ายๆแล้วก็วนๆเหมือนเดิมคำศัพท์ง่ายๆสำหรับ speaking กับ writing มันจะไม่เหมือนกันนะครับคำศัพท์ใน speaking ให้ง่ายๆก่อนนะครับเพื่อดึง flow โอเคป่ะไม่ต้องไปซีเรียสแต่ว่าห้ามใช้แบบห้ามใช้แต่พี่ก็เป็นนะอย่างเช่นแบบว่า you know กับ kind of เนี่ยมันจะเป็น way speaking อะครับมันควบคุมไม่ได้เพราะว่าใน way ของ speaking มัน spontaneous so when it comes to talk about speaking naturally so what we need to come up in our brain is that you know right let's say I would say it's okay things like that so it's kind of like the word or spoken language that you have to talk or express it but sometimes like we need to just list the idea and then try to connect to each other that's it นะหมายถึงว่าพยายามโยงก็โอเคนะครับอีกสักข้อหนึ่งอยู่ไม่จบนะฮะ communication โอ้ เป็นไงตื่นหรือยัง speaking สนุกสนานแล้วฮะค่อยๆปรับไปเรื่อยๆอะไรนะครับ อันนี้วอร์มอัพอยู่ค่ะ ได้ก็ประมาณนี้ speaking จะสนุกนะแต่จริงๆแล้ว speaking ถ้าเป็นหลายคนเนี่ยมันจริงๆแล้วมันไม่ได้หมายความว่าเราไม่มีโอกาสพูดนะแต่ว่าเราจะเห็นว่าคนอื่นพูดประมาณยากใช่นะครับ alright so moving to next question here it's all about like communications describe a piece of advice you recently received so you should say when this happened who gave you to this advice what the advice was and explain what you felt about this advice okay good ลองทำมิ่งก่อนนะครับแป๊บนึง Well, I think that the piece of advice that I recently received from an important one, who is my mom, right? It was happening when I got home at my hometown. So there's like a big occasion during Songkran festival. I went home and visit my mom in the south of Thailand, right? So I was getting an important advice from my mom about how to survive in the tough time, especially when it comes to talk about working with others. So I just talked to my mom just because this is a really big issue, especially when it comes to talk about financial problems or things like that, or even like people problems here. So my mom just said that in order to make sure that you can manage your life to be better, so what you need to do is that just taking care of yourself is the most important one, and then you can share this kind of thing to other people. This is really matter for me just because I can say like if I think just only about myself, it doesn't work well at that time. So I was really happy when my mom got this kind of important advice to me. And I see that caring or taking care of other people might be an important thing that we can drive a life to be better or in a successful way too. And this is very important when it comes to work as a team, work independently, or like it's not just only like we have to live just only oneself. So meaning that this kind of advice, try to compromise with other is really matter for my life. Thank you. นี่2 นาที จบไปนะครับสู้ตายนะหนู โอเคค่ะ พร้อมนะครับพร้อมไหมต้องให้เวลาเตรียมอยู่ไหม1 นาที ขอสัก โอเคถ้าพร้อมแล้วบอกนะ โ
Okay. All right. So I'm going to timing you. 1, 2, 3, go. A piece of advice that I recently received, it's about the planning. I get this advice is about last week, and my dad who taught me about that because he saw that I was going to take a university entrance exams, so he thought it was the important time to make the plans in my life for the future that is what coming. And he taught me about it. Do not wait for the time to coming to think and try to manage things and stick to the plan so that you won't regret it later. For me, I felt that he was so right, and I keep try to do as my father taught me for my future. And I also try to organize and make a plan one day by day about that what I should do today, what I done, what how was how was the how was my day and how I feeling. I try to manage the thing that stick on my plan, and it's really helped me to set the goal easier than to set the goal what exactly I should do or the future, and I follow this goal. Thank you. เป๊ะแสดงว่าหนูทำมึงเองนั่นเนี่ยใช่ไหม โอเค 2 นาทียากไหมเอ่ย ยากตรงที่ว่าพอพูดไปสักพักหนึ่งมันจะเริ่มตันแล้วค่ะ So it's okay. So at first, I think that your pace of speaking, your natural way of speaking, is quite acceptable. I mean, just because you perform well for your speaking here, but in order to make sure that we can do better, meaning that we have to practice in different aspects, but still the same topic. หมายความว่าต้องพยายามพูดหลายๆเวอร์ชันแต่ว่าในท็อปิกเดิมลงไปฮะเพราะเมื่อกี้มันสามารถแต่งเรื่องได้อย่าง communication หรือว่าโน่นนี่กับคนอื่นกับเพื่อนสนิทกับแฟนกับครูกับพ่อแม่อะไรเงี้ยมันก็ดีเพย์ก็คือเปลี่ยนตัวละครไปนะฮะคิวสุดท้ายของวันนี้หน้านี้ครับผมแป๊บนึงนะอยู่ All right, so daily routine, right? The last topic that we have to practice speaking together. Describe a time of the day you like the most. So you should say what time of the day it is. What do you do at that time, or who you are usually with, and then explain why you like it. Teaching like that. Okay, 1, 2, 3, go. Well, if I can say or describe a time of the day that you like the most, it's all about a daily routine that I've been teaching to all of my students. One of my favorite teaching is that I teach IELTS preparation for a fast track course, which is really speed. I can say that which is really quick preparation for all of our students to manage their time when it comes to do the real IELTS test. Basically, this is the activity that I have to teach them, explain the reason why. This is a kind of for whole day, I need to teach and talk to the students with several aspects of study, lesson plan, or even practicing the skills. Improve that skill to be better. This is the reason why that I like it the most. I usually with my student for whole day during the morning, afternoon, or even evening session. But it was really appreciated with my feeling, or even I was happy to do that.
and I think that it is very important for me to do this kind of a very thing, just because I can keep doing or even did not turn it away from my life, just because it was a part of my life, and I can say that it kept continue or doing it just because I can say that it made my day. And yeah, so I just believe that when I was doing things right or things that I like the most, it's all about my happiness that I can do it. Thank you. ประมาณนี้2 นาที จริงๆแล้วเราไม่จำเป็นต้องพูด2 นาทีเป๊ะได้นะครับประมาณ1 นาที 45 ถึง 2 นาทีก็ได้โอเคพร้อมแล้วบอกพี่นะครับ ส่วนการบ้านให้ไปซ้อมหน้ากระจกนะครับคือมันมีแอคทิวิตี้เยอะมากแต่ว่าเราทำในคลาสไม่ทันนะโอเคไหมน้องเอิญชื่อเอิญหรือว่าเอิญชื่อเอิญค่ะแต่ว่าผมก็จะเรียกเอิญพยางค์เดียวงั้นพี่เรียกเอิญแล้วกันนะครับพยางค์เดียวแล้วกันก็คือspeaking ต้อง practice นะครับถ้าหนูชอบพูดหน้ากระจกพี่ว่าก็เอาจากโจทย์ที่ให้มาเนี่ยไปซ้อมนะครับเป็น week by week ไปนะครับพยายามทำทุกวันนะให้มากที่สุดเพราะว่ามันต้องใช้เวลามันต้องแบบ practice นะครับต้องไปสอน fast track ให้เด็กจุฬาเนี่ยจะไปอังกฤษนะครับ 6.5 ลุ้นมาก All right, 1, 2, 3, go. I would say the time of the day that I like is at every Sunday, because every Sunday that my family is away regularly went out to eating out, and every Sunday we would take turns shooting each other favorite restaurant and go there instead of eating at home, and chatting while we eating, as well as spending time doing various activities together, such like playing board game or talk about how was your day, and also after we eating out, we are going to department store to shopping or eat some ice cream. That is such a good mood that I really like it, because it's kind of like the time that I have a relax, and it's also like every Sunday my family is like have a rule that no phone, because we wanted to spend time together and talking together a lot, and no phone, no social media, no thing that it's make us like no talking. So I really enjoyed it every Sunday, and I'm looking forward every Sunday very much. Thank you. Thank you so much เป็นไงบ้างน้องเอิญของเรา
ให้ลองประเมินตัวเองคร่าวๆนะครับแบบ fluency พี่จะเคาะเป็นแบบ ratio ก่อนนะครับแบบเต็ม10นะเต็ม10ให้ประเมินแบบเท่าที่หนูรู้สึกก่อนนะครับเช่นแบบ fluency หนูว่าเท่าที่คุยมา4 topic เนี่ยหนูประมาณไหน5แล้วกันค่ะเพราะมันจะมีติดบ้างทำไมครับลองให้เหตุผล justify เข้ามาช่วงแรกคือเหมือนแบบช่วงแรกที่พอมีไอเดียขึ้นมาก็จะแบบพูดได้ตึ๊ดๆแล้วสักพักนึงพอหยุดมันก็จะมีนิดนึงค่ะแล้วก็สักวันก็จะ stuck the word something อะไรแบบนี้ค่ะพี่แนะนำให้นิดนึงหมายถึงว่าพี่ไม่รู้แล้วว่าพี่พูด speaking ได้ค่อนข้างดีหรือเปล่าแต่ว่าพี่มีหลักการในการพูดก็คือว่าพี่จะพูดเป็นตัว W นะครับตัว W เนี่ยหมายความว่าเราต้องเปิดให้มันแบบเด่นเสียงต้องชัดก่อนนะฮะนึกภาพตัว W นะ W แล้วก็เราก็แบบ drop ลงปุ๊บแล้วเราก็แบบ peak ช่วงกลางต่อแล้วก็ drop ลงปุ๊บแล้วก็ปิดให้มันแบบ perfect version ถูกปะนะครับอันนี้เป็นทริคของ public speaking หรือว่าlong talk PR คนที่ต้องพูดเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะเป็นการทำลักษณะนั้นนะอย่างเช่นแบบพอฝรั่งเขามานั่งฟังเราในทัชนี้เนี่ยถ้าเราพูดเป็นโมโนโทนมันจะไม่ pitch เท่าไหร่ไม่ hit เท่าไหร่ไม่เผาใช่ไหมฮะใช่หมายถึงว่าโมโนโทนเห็นว่าพยายามพูด accent ดีแต่ว่าไม่มีการฮุกหรือว่าไม่มีการแบบทำให้เกิดความน่าสนใจเนี่ยเขาก็จะเกรดได้แบบไม่ตรงเท่าไหร่นะทีนี้พอเขาเกรดนะครับเขาจะให้ส่งไปให้ทางเขาใช้ interrogator 2 คนนะครับ examiner วันที่เราสัมภาษณ์คนหนึ่งกับคนที่ฟัง record sound หมายถึงว่าแบบเขาจะอัดเสียงเราด้วยใช่ไหมเพราะฉะนั้นเขาก็จะไปฟังว่าคนนี้เนี่ยgrammar ใช้ได้ไหมpronunciation เป็นยังไงบ้างเพราะฉะนั้นเนี่ยคะแนนที่ถูกเวทเนี่ยproductive skill ในส่วนของ writing กับ speaking ก็เลยจะ drop ลงนิดนึงเพราะใช้คนจัด2 คนและหาค่าเฉลี่ยทันไหมนะครับทีนี้ไปดูให้ประเมิน fluency ไปแล้ว accuracy ครับ grammar vocab เหมือนกันค่ะเวลาหนูตื่นเต้นแกมมามันจะมีแบบผิดแบบงงๆพูดอะไรสักนิดนึงส่วน vocab ก็จะส่วนใหญ่ก็จะวนๆเหมือนกันค่ะก็จะมีคำซ้ำเยอะหนูคิดว่านะที่หนูพูดแต่ว่า vocab นี้ไม่ต้อง vocab ที่ส่งไปให้นี่ใช้ writing อย่างเดียวนะอย่าไปใช้คำพวกนั้นใน speaking นี่มันจะเป็นแบบโรบอทเป็นเขาเรียกว่าเป็นภาษาแปลกเป็นทันทีเป็นภาษาดาวอังคารไปความหมายคือว่าvocab ตรงนั้นให้ใช้เฉพาะ writing อย่างเดียวนะครับแค่นั้นเองแล้วก็ pronunciation เป็นไงบ้างครับเต็ม10 6แล้วกันค่ะaccent เราดีนะครับแต่ว่าต้องพยายามรวมให้มันเป็นอยู่ใน pattern เดียวกันนะครับและสุดท้าย what is that cohesion การโยงไอเดีย5.5แล้วกันครับเพราะช่วงแรกๆนี่คือเหมือนกับยังคิดไอเดียไม่กว้างค่ะยังอยู่แบบกระจุกนิดนึงเลยทำให้แบบวนๆอยู่เยอะในประมาณนั้นค่ะทีนี้นะครับไม่เป็นไรก็วันนี้จะspeaking จะประมาณนี้นะครับพี่ก็จะดึงtopic สำหรับ fast track เนี่ยต้องพูด2 นาทีเยอะนิดหนึ่งนะครับอันนี้เข้าใจได้เนาะแต่ว่าถ้าเกิดว่า full skill เนี่ยเราก็จะแบบสอนมันแล้วแต่กลุ่มเด็กครับ fast track ก็คือมั่นอยู่ละเขาก็พร้อมสอบอะไรนะครับแต่ว่าทีนี้ให้หนูทำจริงๆแล้วในไฟล์ที่พี่ส่งไปให้แล้วกับไฟล์ตัวนี้เนี่ยมันจะไม่เหมือนกันคือหมายถึงว่าพอเราพี่ทำไฟล์เนี่ยคอร์สมัน20 ชั่วโมงตัดแต่ว่าต้องทำแต่ละรอบไม่เหมือนกันแต่พี่คิดว่าถ้าเราอยากได้คะแนนไวๆเนี่ยก็ลองใช้ไฟล์พวกนี้ไปสอบนะครับสอบหน้ากระจกได้ครับพวกนี้นะก็1 2 3 4นะครับสอบหน้ากระจกได้หมดเลยแล้วก็พวกยากๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับอย่างเช่นแบบ speaking พวกนี้ก็จะตัวนี้ให้ทำเป็นการบ้านหมายความว่า record sound ของเรานะครับว่าเฮ้ย2 นาทีเราพูดได้มากน้อยขนาดไหนนะครับในค่อยมาว่ากันประมาณนี้การบ้าน speaking ไม่ได้บังคับนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเราเทรนเองได้แต่ว่า writing ต้องมี feedback ต้องคอมเมนต์ลงเพราะฉะนั้น writing จะบังคับนิดหนึ่งครับผมพอได้นะวันนี้ happy นิ่งเที่ยงพอดีนะครับขออนุญาตปิดคลาสได้ค่ะแต่ว่าจะถามว่า writing ก็คือเรื่องที่เขียนเมื่อตอนช่วงแรกเลยใช่ไหมคะ
แล้วแต่หนูนะครับแต่ว่าพี่บังคับส่งวีคละ1 เรื่อง โอ หนู เค ไปเลือกมาเลยก็ได้หนูจะเอาเรื่องที่หนูชอบหรือว่าไปหามาเองก็ได้แต่ว่าถ้าเป็นจากไฟล์ก็คือที่พี่เขียนให้วันนี้ตอนเช้าหรือไม่ก็ที่เราดิสคัสกันเมื่อวานที่เป็น2 เรื่องที่หนูเลือกดนตรีไปได้หมดนะครับแต่เขียนส่งแค่เรื่องเดียวนะเขียนเพิ่มไม่มีปัญหาถ้าอยากเขียนเพิ่มแล้วให้พี่คอมเมนต์แบนไม่มีปัญหาแต่ว่าเขียนเพื่อมาคอมเมนต์ paragraph writing คอมเมนต์เขาเรียกว่า writing band 7ที่คุยกันเมื่อวานเช่นredundancy repetition เนี่ยเขียนแค่เรื่องเดียวเพราะว่ามันจะคอมเมนต์เยอะไม่ค่อยได้นะครับประมาณนี้โอเคนะตอนนั้นน่ะที่ไปตรวจใช่ไหมคะครับผมได้โอเค thank you so much for today class see you next week ครับผมบ๊ายบายครับ Thank you ขอบคุณค่ะ